Agus a bheith seo, sí vidirlín Gaeloideachas. Beatha Teanga, lán-Ghaeilge, Teanga na Cumarsáide, an Spraoi agus an tSóisialaithe. Spreagsmaointe de bhunscoileanna lán-Ghaeilge agus Gaeltachta. Seo labhairt líne agus na hacmhainní tacaíochta leis, a forbartha ag Gaeloideachas. Chun scoileanna spreagadh leabhrán go nádúrtha ngach réimse go chiallaíonn na scoile. Sa rang, sa phol, sa halas scoile, Bord Spraoi, sa siomar san effic riarachan ag crinne Bord Bainistíochta agus mar sinnde. I ngach capital tugtar samplaí ceistena agus smaointe, chun plé a spreagadh Pholasaí Teanga na scoile sa réimse ortha sin. Tá Timpeallacht chur fáil de Pholasaí Teanga atá le thomláú de réir rogha agus mianta na scoile. Tá físeán leis na capital ina dogan príomhaití, múnsaí agus efficí planal Teanga ógus faoin na daithí féin ag plé ábhar nús an Ghaeilge sa chlós, pobal na Ghaeilge las mogaíochta na scoile, arcú agus ceist na Ghaeilge. Tá leabhrán Beatha Teanga agus na hacmhainní a théann leis dírithe na grúpaí fad I bobal omlán na scoile. Daltaí, tismeóirí, an oireann tagasc, an oireann tacaíochta, an príomhaide, an Bord Bainistíochta agus coiste na dismeóirí. Díretar freisin a bobal las mó go dheachtaí na scoile. Agus ní hinna éire, tá sé gceiste Gaeloideachas gur tionscadal beo leanúnach Beatha Teanga. Beidh achmhainní, físeán, podchraoltaí agus nascanna cuideacha eile á gcur leis an siomh go rialta. Tá Gaeloideachas a tuairt cuireadh bhuaibh bhuair daithí féin sa réimse seo a rias chun go mbeidh fad ag fálamh na chéile.